Minum sama kakak. Bismillah dulu. Bismillah. Bismillah. Enak? Enak. Sok lagi minum lagi biar cepet sembuh ya batuknya. Bismillah. Assalamualaikum Bunda. Musim kali ini pancarobanya tuh drastis banget dan banyak yang mengalami sakit, termasuk aku dan anak aku mengalami demam, batuk, pilek. Dan aku juga khawatir menggunakan obat-obatan itu sekarang nggak boleh. Dan maka dari itu aku mensiasatinya dengan menggunakan produk alam ini, yaitu jahe dan juga kencur. Nah, kombinasi ini adalah kombinasi yang suka dilakukan oleh orang tua dulu kalau anak-anaknya lagi sakit. Bahasa dulunya itu dicekokin gitu. Nah, makanya aku sekarang cobain. Ini emang suka aku lakuin kalau anak aku lagi batuk karena menghindari obat-obatan gitu. Aku cobain pakai herbal dan alhamdulillah lumayan mendingan ke anak, dan ini aku pakai lagi buat anak aku dan aku yang sekarang lagi masih batuk-batuk gini. Nah, ini keduanya diparut sampai halus ya Bunda, dan jangan lupa diseduh pakai air hangat-hangat kuku aja ya. Hangat-hangat kuku karena ini akan dikasih ke si kecil. Jangan lupa dimasukin ke botol kesayangan anak. Nah, seperti ini, lalu disaring airnya. Jangan lupa diperas pakai sendok. Setelah itu kita tambahkan madu hutan murni, dan ini madunya sangat bagus banget buat menjaga daya tahan tubuh dan juga mengatasi batuk pada anak dan juga orang dewasa. Nah, resep ini jangan lupa dicoba Bunda, semoga bermanfaat dan lekas sembuh.